Gɔaa lɛr mi ji̱ di̱t nɔmɔnɛ kuääran puɔ̱nydɛ jɛn cɛ rɔ la show. Yeah. Mi luni ɣöö wa tëë kɛ juey. Jɛn lɛr rɔ show kɛ jɛ ɣɔnɔ. Ma kuanɛ mɛn ma kualɛ post kɛ jɛ kiɛ ma kualɛ lath kä channel kɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö run. Bɛ kula kɛk ni jɛn ba jek mɛn gaat kan kɔn. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kuääran Salva Kiir. Lɛr kɔn jiɛk lo̱ŋ kɔn nɛy ti naath kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Lɛr kɔn jiɛk ni lo̱ŋ. I̱ jɛn i̱ ca cäŋ ɛ yuat kɛ mac kiɛ cäŋ i̱ nak Nuääri i̱ ca tim nɔmɔ da̱a̱ cuɔ̱ŋ.